Tuchun kan conference a donghnak lei ah NCC Khrihfabu le CEC le Gospel Ministry International le hi zumtu vialte nanmah he kan ton donghnak lei ah Bawipa na kan zaangfah i caan ṭha kan pek caah min thangṭhat si ko seh. Tuchun cu nan vun tam i ka lau ngai, ka lau ngai. Minung tam kha ka ṭih ngai cang. Tucu minung tlawmte ka um lengmang cang kha minung tlawm kaa ziak i a tam kha kaa ziak kho ti lo. Pakhat voi cu pahlei nga te hna, pahlei thum te hna kan um ṭi lengmang i a tam lei kha kaa ziak ti lo. Hlan lio kan rak no lio kha cu thongkhat thonghnih ah kan um i pahlei nga te hna kan um hoi lo i a tam lei kan i ziak. Atu hi a tlawm lei kan i ziak. Na vun tam ah khan ka lau ngai. Sinain ka khuaruahharmi cu nan hmai a pan lo ee. Denmark ka phan an ni mi kan hmu bak hna lo. Ti bak nan um hi. Denmark ka hmuhmi ti bak nan um hi. Ala rep chia marang ha an tlik hnga ma dim long nan rep rep chia la lai tla ka inn chung ka tlik tak sual lai ti a thin phang mi lawng te nan lo ee. Oh, atu hi cu nan hmai a vun ṭha. Ka lawm tuk ah kan nu nih ka tong lio khan nan hmai a ṭha lo mei. I tong pah lengmang hau cu mu. Kan nu nih ka tongmi kha tutan ka rak i thawh lai ah hin lautu cu za cang seh timi kha ka cei taktak. Ka cei taktak. Mi kan nu hi ka dawt ka dawtmi a mak tukmi tiah min ka bunh i a mak tukmi ka dawt tiah ka ti. Zeiruang dah a mak tuk na ka ti tiah ka ti. A sining na chim caah na mak tuk. Ka sining lawng te kha chim i ka si lo ning kha chim ti lo tikah a mak tuk a fak tuk cang. Minung hi a sining kan chim han kan kan chiat bak lo cu mu. A si lo ning te chim han kan i nuam cu. Aa dawh lom lo khan aa dawh tuk yan te a hna ngam khawh ning hi. Asinain kan mun ti lau tuk cang. Asinain na hnar te kha ngan deuh in tin kan cei tuk cang. Kei hi le ka hnar hi le mu thingtum tiah sobul lo mistake kan mu. Kan i dawh lo nak zon te mun chim ah khin cun kan cei ngai. Ve tutan Bawipa na kan zaangfah i tu zarh khat chung caan kan hmanmi ah thluachuah ka co taktak ve kei zong thluachuah ka co. Ka dam lo tiah ka ruahmi kha rak si loin nun a rak ka cawnpiakmi Bawipa nih rak cawnpiakmi. Cun le nunzia ka thiam lo ka timi kha rak si loin ka ralṭhat tuk ruangah kei kaa tlaihtermi si ralṭhat tuk kha Netherlands ah khan kan rak i thawh le innka tawh hrenh ta ding a si kha keimah nih ka hrenh thiam te ka ruah sual i ka hrenh i ka hrenh thiam ti lo i ruah sul lakah ka hrenh cang ruah kha sur i Airbnb an ti Airbnb cu Kawlram ah um rih lo cu mu ramdang ah um si Airbnb sa khan hotel kha hotel ri tlaitu kawl nih zeihmanh chim mah ten hun mah ten on mah ten khar mah ten tuah kha si ti ka khan a donghnak le mah te khar tak kha ka thiam ti lo. Number kha 4207 si 4207 si kha 4207 tiah ka thei lo. Ani nih 4207 tiah 4207 cu ti 42 ka sawh lengmang khan kha 4007 4 4247 ah ka va sawh lengmang. Pali sawh lon pathum ah digital pathum ah ka va sawh lengmang. Ani kha zero lai fang mi kha 4207 cu digital digit 4 digit si ke kha 4207 ka tian Kawl holh in three ah va cang. 427 si zero kha va thlau. 270 silole 7 timi zero kha va thlau i ka sawh kho ti lo i a ong duh ti lo i Lai lungput ah nong thong i hun ding si ko e sobul in den ding si ko ti tiang khan ra i 4207 ka vun sawh cun ka vun kau caah kau hoi. Kei ka ruah amah tin phluk te kau lai ta ka ruah hoi phluk te kau hoi lo mah nih kau hau kha chung kha ruah nih ka phom ruah nih ka phom i Kawlram lei ahcun ruah nih kan sam ah ruah sur ahcun ti kholh ah khin a dam tiah an rak ti kha cu ka rak bei ka rak pommi sinain ka cohlanmi sinain tutan cu kan tonmi kha tam tuk tiah ka lucinmi ka philh sual. Ka lucinmi ka philh i ka ka phanh tikah khan thaizing khan cun dusa tein ka lu lei khan a ka tlaih i zarhkhat chung a ka tlaih cang. I ralṭhat ralṭhatmi kha ṭuanvo ka lakmi he aa pehtlaih khawh lo tikah responsibility ah khan ka vun chambau deuh i biatak tein ka zaw. Ka zaw taktak, ka zaw taktak. Ceih taktak in ka zaw. Sinain Bawipa na ka zaangfah i hika i kan pale nih khan ka zawt ding khan duh lo tuk caan zawt lonak lampi an kawl i an ka hmeh a fah ning hi ka kedong tiang an hmeh a hmehnak poah a fak a fak tuk ee ka ti asile kan hmet lai lo ma ti hmet ko ka ti hoi a fak tuk ee ti hmet ko ka au duh tuk nan ka au lai lo ka inn ko lai ti ka inn nain khan ka chunglei khi a au dih a fak tuk cutluk in a fak sinain a inn tur zia ti Bawipa na ka cawnpiak aw thil a fak tuk an timi hi mi theihter loin ṭha tein nun cawn khawh si ko timi kha vun pemh ṭhan hoi. Mi tampi cu a fakmi kan celh lomi khi mi theihter kan i tim lengmang. Mi theihter lo tein nun cawn khawh timi kan rak pemh lo. Tutan cu mi theihter lo tein ka cawn ngai ka ti ka cawn i a fak tuk an ka hme an ka hme ka hme zahan tiang kan hme tu tiang hi an ka hmemi a fakmi kha hmun dang a si lo cu ka au lai, ka khuang lai, hna ka hnawh lai. Na ka timi a fak tuk, na duh ma kan velh cang lai, lai lei cu mu. A fak lomi hmanh a fak tuk ti foi te cu a fak tuk mi bak kha nun ka cawn tikah chunglei ah khan tampi a ka pemter i aw a fak tuk mi te hna hi lenglei theihter lo tein cawn khawh rak si ko hi ta timi zong ka pem i Denmark ka rak phanmi hi thluachuah tampi ka co. Rangoon ka rak i thawh ah khan Baibal ca ka philh ta. Cabuai cung bak ah ka chiahmi khi ka kal tak ko. I keimah len ka fel tuk ka timi kha Bawipa nih a ka chiahpiak. Lisi ka phan ah khan ka theih cang. Ka va lak ṭhan sin kan tlai lai. Midang lak ka fial ahcun tlai kho men. Curuangah Bawipa nih a ka cawnpiak ka ti Baibal ca lawng ka ra. Tunai kha ka phan hoi i Bawipa nih cawnpiak ding me vun ka chim i ballpen ka kawl lengmang ka zal chung ballpen pakhat hmanh hoi ti lo. Ballpen lo um a fah ning tu zing ah ka pem. Inn ah khan ka ballpen dang rak phorh mi kha pahra hleinga hrawng si. A thuk pin ka rak phorh. A thuk pin ka rak phorh mi kha tu zing ah ka kal tang ma thei la ka va zal chung bak um ti lo. Tule ka kawl lengmang ka kawl lengmang i a donghnak ah pakhat ka hmuh. Pakhat ka hmuh na kha ka vun ṭial cu thla ni 14 thla kua thong hnih 25 ka vun ti bak ah a hang a dih. Catluk thiam cu aw a hang te hna hmanh ni thla ṭialnak tiang lawng Bawipa na ka on. Ka pong in ṭhumi Jakob pa ka chim lai ka ti. Jakob pa cu chim ning lai vuan cang lai, ka kip a thli cang lai kha. Mi bawl pen kip a hlan cang lai. Ah, ka pa, na ka cawn piak mi ka cawn lai ti ka cawn. Ka cawn i atu cu Bawipa na ka pek tak. Kan nu tete khan lio khan a bawl pen a philh ta. A vun chimmi a Bawipa na vun ka cawnpiak ciammam i a bawl pen philh ta mi te ka la ka vun tial cu hi ka tial dih ko hi. Tling tein Bawipa na ka cawnpiak ka tial dih ko. I zahan in ka rak i timhmi vialte Bawipa nih a ka hrawhpiak dih i a thar a ka pek. A ka pek. Hi a thar hi a man cun chim ning law million thongkhat man zong si lai. A mak tuk. Na thei lo maw na ka ti le ka thei ko ee. Sia na theih a zeidah cu a thar na ti tiah a hman zia thiamnak kha ka chim duhmi si. Voi tampi cu minung nih kan theih ko nain a hman zia kan thiam lo. Kan nupi le an man tam tuk nain a hman zia kan thiam lo, a man fawi bik an i cang lengmang. Voi tampi. Tutan ah ka fale nih bia an ka hal i nungak pahnih ka nei a ti. Fapa pakhat nih khan. Nungak pahnih ka nei ka duh tukmi kha ka nu nih duh lo. Ka nu nih duhmi kha ka duh lo. Ahodah ka thim lai tiah keimah ka hal. Pastor siu le nan tuah. Ka duh tukmi kha ka nu nih duh bak lo ti. Ka nu a duhmi kha duh bak ve lo ti. Cun nangmah nih na ka thim dah ahodah ka thim lai ti. Keimah chinchin cu. Ya tunai kan nu chimmi te ah Bawipa ka cawnpiakmi cu kei cu nungak sin lo Jacob bak ka thim lai a timi kha kei cu si lo nungak sin Jacob ka thim lai lo ka tlik tak lai. Zeiruangah a zia ṭhami pa pawl cu an nu le nan uk. Kan nu hi a ruat manh lo cu. A lung a thiang tuk i ruat manh lo cu. A zia ṭhami pa pakhat nu le nan uk i an cawl kho bak lo i an nupi le an kuai. Kha rak i ralring mu kan nu chimmi rak zum hrimhrim hlah nan lo la. Kei cu nungak sin lo Jacob ka chim lo timi vialte kha Jacob zum hlah mu. Eh Jacob cu si lo ai. Nungak pawl bi ka chim lo cami si mu zum hlah u. A zia ṭhami pa pawl hi va zuan hnawh hlah an nu le nan uk. Pakhatnak mu mak tuk kan nu cu lungthiang tuk ka thim lai ti bak ko kha. Kha keimah a ka thim i tu lo cang. Kan nu nih kan uk ciammam i an ceih bak ko. Atu cu kan tunu te kha kan sinah kan fanu te kha um hoi. Kan fanu te kha a ka duh tuk. A ka duh tuk. Atu kha siangpi pa duh ah ti ma ti hoi cang ka thah lai ti cang. Siangpi pa na duh kan thah lai ti cang tu kha. Fanu zong khi zia ṭhami vai thim hlah u. An pa le nan in thah lai. Nu le pa pawl hi an fale zia ṭhami khi an siang bak lo cu. Cu lawngah innchung ah zia chia bikmi vai thim u. An in hlawt lai i nan dai. Music tumtu na cohlan cu pun tum chin i. Innchung le zia ṭha lo bikmi vai thim u law an nu le an pa nan hlawt lai i dai tein nan um ti kho lai. A zia ṭha bikmi an in ngerh lengmang lai nan innchungkhar cu ti slok nan tlok lai. Khakha tuchun i ka cawnmi bak si. Kan nu chim lio khan ka van zoh lang aa dawh kho ning hi a kan nu hi a a mak tukmi ka dawt si ko. Kan rak i thawh le kan fanu te cu thah timh ta. Siangpi na duh na duh sian kan thah lai ti. Kan tunu tong a ka nge keimah ka zoh ko tin. A lungdong ngai lai. Kan tunu te ruahnak ah khan keimah kha ka duh caah kan keimah i ka unau hmanh kha duh chih kho men cu mu. Keimah ka unau duh seh keimah nih ka lawm tuk hnga cu ka pom lai kan nu nih thah cang lai. Chim duhmi cu kan siang lo, kan fale khi kan siang lo. Nu le pa nih an fale nawl ngaimi khi an siang lo. Khan sian lo ah khin an rei thei tuk nu le pa khi an cei tuk, an cei tuk. Jakob pa le Jakob nu zong nan cei tuk te lai nan fapa Jakob. Nupi ngeimi cu nan ihkhun kha mitthli te hna lawng te lak. Thla nan cam ton zong nan cam kho ti lo. Thi sai la kha sak hau cang chi su da. Chawa simpi sa chin ma ti khi mu. Dawtnak cu zungzal pek si ko e ti laklei cu um ti lo. Laklei um ti lo. Tun America kan va kal kan pu nupi kha a fapa dawt tuk i atu nupi ngei na fapa nupi ngei hnu ah na daw maw tiah hal i kan pi nih zei ti nupi ngei hnu cun voi kham a kan chawn ti lo a ti. A dawtnak zong kan thei ti lo. Minung nih hin kan duh tukmi hna sinin dawtnak kan bawhmi khi Bawipa nih a hlonh lengmang. Khakha minung kan si lo, Bawipa nih a kan hlonh piak. Zeiruangah Bawipa nih hin mi vialte sinah kan kal lak in piung timi te ka chimmi kha hmaipanh tein um khawhnak ding ahcun ti duh tukmi chia chia duh lo. Kan duh tukmi kha chia duh lo. Tudang cu Denmark kan rak phan hmasa ka kan hmuh hna nan hmai khi ti bak nan ummi kha ka zoh i ka lungre thei tuk. Nan duh tukmi a tam tuk caah kan si kha kha. Bupi hlan nan sak zong ah hlan nan va sak kan fale nu pawl zong ka mu hlan nan van sak le kan zoh hna i nan hmai chia tuk nan dir. Zarkhat chung hla kan sak kan fa kan fanu le pawl kha nan dir bak Nitlak lei pawl i Europe lei nitlak lei pawl i mino pawl mu nitlak lei pawl privacy timi le human right timi aa putmi pawl mu nan chunglei kha dai ti lo. Keimah nawl keimah right timi pawl hi an chunglei ah dam ti lo. Atu vawlei cungah a min thangmi American ram hi aho nih a sersiam tiah an ti. A sersiamtu hi an kawl lengmang an hmu lo. Hi cauk an chuah i American rampi hi tluk vawlei cungah thluachuah comi simi hi aho nih dah sersiam tiah an ti an kawl an hmu lo. Sersiamtu kan hmu lo. Minung kha an kawl lengmang tikah minung khan hmu kho lo. Bawipa Pathian nih sersiam timi khan tlai kho lo. Bawipa Pathian nih sersiam timi an tlai kho lo. Jesuh Khrih nih sersiam ti men tlai kho lo, Thiang Thlarau ṭhawn nih sersiam ti men tlai kho lo i minung khan kawl tikah atu hi minung an hmu kho lo, an hmu kho lo. Cui minung an kawlmi ah ka relmi ah minung an kawlmi he tam tuk i cu ka Dale Carnegie timi um. Dale Carnegie cu Lai holh in Kawl holh in cun Dale Carnegie kan ti. Unu nih khan Dale Carnegie ti ca ke cu Dale Carnegie ka ti cang i American zong ah khan Dale Carnegie ka va ti. American pawl khan theithiam lo i tial to lo dan ka tial ter Dale Carnegie ti rak si. Oh, Dale Carnegie an ti aw. Dale Carnegie nih zeidah cawnpiak hna ti si ahcun zingka khuadoi ka in zan khuamui tiang khi ti pyungba ti pyungba smile timi a cawnpiak hna. Kei kha tanghra ka cawn lio ka rak rel ve. Tanghra ka cawn ka rak rel tikah cun kei kha tanghra ka kai tiang hi ka hmet tein ka pyung bal lo. Cun khua ka ruahmi vialte khi a si kho hnga lo dingmi lawngte ka ruah caah khan ka pyung kho lo, ka smile kho bal lo. Ka pa ṭha seh ka ti a ṭha lo, ka nu ṭha seh ka ti a ṭha lo, ka naule ṭha hna seh ka ti an ṭha lo, ka ule ṭha hna seh ka ti an ṭha lo. Kan rang kha ṭha seh ka ti a ṭha lo, kan caw ṭha seh ka ti a ṭha lo. Siangkainak ah a kainak ah ka sia te an ṭha lo. Ka hmuhmi paoh khi keimah nih hitin um seh ka timi pakhat hmanh um lo tikah khan kha ṭha seh ka timi nih khan ka lungre a theihter i ka hmai hi a piung bal lo tangkua ka on tiang tahra tiang khi. Zei nih pa ok cu mihrut a lo an ti ti bang ko. Khua ka ruah ca si ko cu mu. Pa ok kan ti zong oi ka aw zong khi lungtum bantuk sin ti a rit tuk. Cun ka kal ah khin vawlei aa hnin ti cu keimah kaa hnin mi khi vawlei an hnin ti. Kha bantuk lungretheihnak ka rak ngei. Ka pa nih a kan thih tak fawn. De khaneki nih khan piungma tiah timi ka rel i zeiruang dah nan smile lai ti si ahcun a ti. Thil ṭha na hmuh ruangah smile si loin ti. Na chunglei dam tiang a pek khawh caah smile law ti. Smile nih khin thil ṭha kan pe lo, kan chunglei a dam ti. Oh, dam ka duh cu ta ka ti. Tanghra ka in ka smile. Ka smile tu hi kum 49 ka smile. 50 tlin dingah kum khat jubilee ka tuah lai ka ti. Smile jubilee. Smile bak. Atu cu 49 ka smile hnu ahcun zing ka thawh kan zang khomi tiang smile kha kaa foih ngai. Kaa foih ngai. Thinhunnak te vun ka tuah khin ka smile. Kha kha ka chunglei a si rih lo ka hmai lawng kha. Ka vun smile i chunglei kha tam ko eh. Cucu va test tlak ka timi si. Smile nih khan a kan damtermi si lo kan smile lai kan timi lungput nih khan a kan damter. Lungput khi smile ah khin lungput kha a va herh. Smile lo kan ti lai na lungput nih a duh lo ahcun a smile kho bak lo cu. Lungput nih khan a va duh lo lawng herh cu. Atu cu ka smile i cu ruangah tunai kan nu chimmi kha America babawi nih pupute pupute ti lengmang cu ka hmuh cang kan bye bye ka ti khan ka pong lawng te um duh cang. Zungput ka kai tiang ka pong an um cang i zungput zong ka kai ter kho ti lo. Zungput ka kai khi an rai an ka king cang cu pupu in ka ong lo si zungput ka kai ah in ka ong lo ti si. An hmet lio cu si phone i on piak lo nga ti lo ka on piak hna. Cucu an rak lut i ka tok tiang an zoh cang. A si kho ti lo ka ti kei zong nih khan tin ka ti an hnar ah ka ti. An ka tlik tak ciammam i an pahnih. Thaizing cun zungput a rau ka ti an ra duh ti lo. Zungput ka chan ti tuk cang. Ka kan ka doi hna lo. Ka ti an no lio san rak thei an thei lam thei lo tu thei lo. Smile nih khin ngakchia khi a damter tuk. Upa zong a damter. Kan ral zong a damter ko lai. Ral kan ral hmai va smile cu tutiang cu ka ral hmai cu ka smile cu kaa thei tuk lo mu. A kan hua tukmi hmai zong va smile cu kaa thei tuk lo i. Sinain smile kha tanghra ka cawn kum in ka cawn. Tanghra ka cawn kum in. Tanghra ka cawn cu kum sawma sang ca khan ti. Kum sawma sang i 49. Tanghra ka sung kung ah tanghra ka sung kum ah smile ka cawn. Tanghra ka sung ka lungre theih tuk lio ah cu cauk cu ka rel i smile cu ka cawn i kan khua ah khan kha cauk kha rel hmasa bikmi ka rak si. Bawlung puai ah kan khua bawlung puai ah khan Ka ran lio te bak a si. Bawlung puai ah ka smile i bawlung puai a chimmi vialte nan ka duh dih cu. Pa uk cu pa uk hmai cu ee bawlung a sung lawng ah smile an ti. Kan sung lio bak a smile i an duh taktak. Kanmah le kan sung kan khor chuak mah le khan ong kan sung le bak a smile i pa uk hmai cu a thlum tuk e an ti. Kha ka hmai thlum ka rel mi cauk ka rel mi Cauk ka relmi kan khuami vialte khan lung ka ton. Cucu aw cauk te ka rel i bawlung puai ka sung lio te ka smile i kan khuami an dam. Ka smile lai te bia ka khiah i smile ka con tu 40 le kum kua ka phan. Hmai kum cu jubilee ka tuah kho lo hmanh ka chung le cu ka tuah ko lai leng le cu ka tuah manh lo zong ah mu. I smile kha de kan i cin i American ram ah khan a chim hna i American cun smile bak ko smile bak ko Denmark cu smile bian tlawm tuk ah Laimi lawng si lo Denmark mi lawng ka hmuh hna smile bian tlawm ngai Netherlands cun smile ngai Netherlands cun smile ngai ka zoh hna i ka vun smile an smile colh ve ko i Denmark cun tlawm deuh ngai ka thei tlawm deuh ngai i nan ram hi nan fel tuk caah nan smile lawng si kho men mu hodah hmun thur hlonh tin nan zoh lawng kan mu smile kan philh lam mu hodah hmun thur hlonh hodah chun hnom hodah ti bantuk nan check mi a check mi hna ni smile in foi lo mi a ngaihthiam ha mi ni sang le foi deuh kha atu cu aya ka lawm tuk e Bawipa Jesuh chimmi pasarih ka chim to lai mu Bawipa Jesuh chimmi pasarih kha a chimmi pasarih kha voi khat te a chimmi si loin hmun sarih ah chimmi hmun sarih ah Vancung Pennak hi mi tampi nih a ra te lai an ti lengmang i an thawn lengmang. Thawn lengmang. An lut lo, an hmu lo. Vancung Pennak hi mi tampi nih hin a ra te lai tiah an bawl lengmang i an thawn lengmang i a hmuh zong an hmu kho lo i a lut zong an lut lo. Zeiruang ah dah an hmu lo ti ahcun an hmuh lo si lo, an hmuh ko nain a ra rua lo ti an ruah caah an hmu lo. A lut zong an lut lo. Zeiruang luh lo ti si a ra te lai tiah cawnpiak sang caah khan a ra te dingmi cu tiah an ti an lut lo. Atu cu Bawipa na ka zaangfah i Denmark ka phan, USA ka phan. Denmark nan phanhmi hi nan zia ṭhat caah maw nan phanh? Nan ding caah maw nan phanh? Nan fim caah maw nan phanh? Silole zeilawng nan phanh? Ram ṭha lo men tampi ko eh. Atu ne Kawlram ah phan lomi kan tampi ko eh. Kei zong ka phan lo cu mu. Kha asile Denmark nan phanh hnu ah teh Kawlmi nak nan zia ṭha deuh maw? Denmark nan phanh hnu ah Kawlmi nak nan zia ṭha deuh maw? Nan ding deuh maw? Nan hman deuh maw? Denmark phanh khi zia ṭhat he zeihmanh a sai lo. Hman he zong a sai lo. Fim he zong a sai lo. Nawl ngainak he a sai. UN zung ah nan va kal caan na rak phanhmi si. Rangoon in sok lo nan phan lai lo. Rangoon ah khan Denmark phanh nak sok law ahohmanh nan phan lai lo. UN zung ah nan va kal i UN zung ah khan nawl nan va ngai caah rak phanhmi si. Nawl ngainak in nan rak phanhmi si. Atu kan nan phanh hnu ah teh caan a thiam maw tiah an in ti maw? Na fim maw tiah an in hal maw? Nawl ngai ding lawnglawng nan cawnpiak ko lai. Hi vancung pennak luh hi mifim ca, miding ca, mithiam ca, miṭha caah tiin kan ruah caah khan kan lut kho lo. Cu Bawipa Jesuh nih khan hlawhhlang hna le ngunkhuai kholtu hna an lut dih cang i nanmah nan lut lo e ti. Zeiruangah fel le din in luh an i timh caah khan. Matthai chungah Jesuh nih zei ti? Vancung pennak cu innka aa hung i hlawhhlang hna le ngunkhuai kholtu hna nih an in luhkanh dih cang ee a timi kha hlawhhlang hna le ngunkhuai kholtu hna cu an nautatmi hna an lut. Curuangah Rangoon ah an chimmi cu a upa kha buai a ngah i tanghhlei liang i sianginn a si ahcun a ṭhet an piah si ahcun a naupa kha ca a thiam lo tangruk lawng kai i America phan. Fung an i chawn i an i si. A naupa nih American kong kha upa kha chim ko American ah kuak an zuk lo ee. Kuak zuk hi zawtnak a si ee, damlonak si a naupa nih kha chim. A upa nih khan tanghlei li ong ṭhet an pia sia sinain tarin ca bak a zual i kuak a zuk. Tanghlei li ongmi ṭhet an pia sia bak nih khin Kawl tadin ca bak khi sadah a zual i a zuk. Nikhat ah fung 15 a zuk. A naupa nih ka u kuak zuk hlah law zawtnak a si a ti. A upa nih zei a ti? Nangmah te hna ca a thiam lomi tanghra hmanh a ong lomi nih rak ka cawnpiak hlah. America na phanh cu zeidah na rel? Tiah a ti. A upa nih kha Kawlram i buaih ngahmi, cawa rianṭuanmi, tanghleili a ongmi, tanghra ca cawnpiaktu, mifim, mithiam, lahkhah eimi pa nih khan tarinca kuak zukmi kha naupa nih ka u na dam lo he timi kha nangmah te hna tanghra hmanh ong lomi, zeihmanh si lomi nih ca pa nih rak ka cawnpiak hlah tiah a ti. A naupa nih zei a ti? Ka u kan dawt tuk caah kan chimmi si. Rak ka cawnpiak hrimhrim hlah, na duh ah tangka rak ka khua. America phanmi khi tangka kuattu ah a ruat. Nun cawngmi a ruat lo. Atu ah ramdang phanmi hi nun a cawngmi cu nun tam tuk an cawn cu. Sa Kawlram mi nih khin tangka kuattu an ruah. Cu ruangah ka ti lengmang mi cu nan unau tangka kua hlah u. Tangka nan kuat lengmang si ahcun tangka kuattu an in ruah te lai i nun an cawng duh te lo. Ramdang nan phanhmi khi sifak bik an si timi khi chim u. Nannih cu a rum bik nan si an in ruah cang cu. Denmark te hna nan phanhmi kha Laitlang ram unau nih khin a rum bikmi an in ruah cang i tangka kuattu an in ruah cang. Tangka nan kuat deuh, nun cawn an pemh lo deuh, mi an nautat deuh. Ramdang nih tangka an kuatmi khan ram chung mi an nautat tuk cu. Nautatnak a sang deuh. Nautatnak a sang deuh. Cu an i simi cu an ka chimh. An ka chimh i keimah nih khan a upa ka chimh. Ka nau nih a ka ti, ka cheih bak ko ti. Tangruk hmanh a ong lomi Kawlram um lio sang kai lo ka ti kai duh lo, ca cong lo ti cong duh lo, na zia ṭha lo ti ṭha duh lo, ṭha te um lo ti um duh lo zu ri mi pa nih American phanh cang kan ka u te ka cawnpiak i ka cheih. Ya ti tin na cheih ti tin cheih. American phanh hnu ahcun nun cawn dingmi tam tuk i thlachuan cawk tuk dakaw tiah ka ti zei ti tangruk cu tangruk sak lai zeitik hmanh a ka tei bal lai lo ti. Ah, competition. Zeitik hmanh ah ka tei bal lai lo timi cu competitive mindset ti si. Minung hi kanmah nakin nawl ngai lo deuhmi le ca thiam lo deuhmi le a hrut deuhmi le thil thei lo deuhmi tiah kan hmuhmi khi a ka tei bal lai lo tiah kan hmuh cang i zeitluk thluachuah co zong a ka tei bal lo ti si ko. Competitive mindset an ti kha kha vawlei lungput cu hmuhnak bi lungput. Cu tikah atu cu thil aa cangmi tampi um cang. Zeidah aa cang? Denmark lei phanmi, Norway lei phanmi, US lei phanmi kan pale pawl kha Kawlram ah siang an rak kai lo, ca an rak thiam lo, tangli te hna, tangruk te hna, tangriat te hna a rak simi tampi an um i khakha nupi ngeih an duh tikah Kawlram lei nupi an kawl tikah khan tangli, tangthum, tangli kha kawl loin tanghleili a ongmi le tanghleiriat a ongmi khan kawl cang. Kawl cang. Cu lawng si lo anmah ṭhi kha kawl loin anmah nak kum 20 a hmemi an kawl cang. Khika le Kawlram lei ummi nih le anmah kha zoh ti loin America an zoh cang. Anmah kha zoh ti loin Denmark an zoh cang i a te yaya a sin yaya ti cang. Amah cu zei bantuk si zong ka va phanh a za ko ti khi cang i kan pa le pawl Denmark le America phanmi pawl kha Laitlang ah tangthum tangli nan si caan nan rak cawng ti lo i poi lo ngah ko lahkhah nan ei cang i nan au i kum 40 le kum nga nih khan kum 20 au 50 le kum thum nih kum 18 au cule au lawng si lon tang 18 ong lai ti thi ri hoi Kawlram ah master te hna nga lai ti thi ri hoi au i an rak rai an rak phan tikah cun nan i um ti tikah cun tang 18 si zong tang 20 si zong ah an chimmi nan ngai hlei lo nanmah chimmi ngai kha nan duh cang. Atu cu American ah kan kalnak poah an i ṭhen cang. Japan zong an i ṭhen, America zong an i ṭhen. Japan ah a ṭhenmi ka fanu kha rawl a ka dang i ka hal i Nan pa he nan i ṭhenmi hi nan pa hi zeiruang dah na ṭhen tiah ka hal i a zia ṭha tuk kan i ṭhen ti. Kan pa cu pa vialte lakah zia ṭha bik si ko lai a ti. Cu kan i ṭhen ti. Oh, mi zia ṭha hi ṭhen kho si ti ka ti. Siapa na thei lo, mi zia ṭha pawl hi ṭih an nung ti. A zia ṭhami kan pale vialte kha ṭih nungmi nih a ti ko cu kha. Cucu nan i ṭhen lai te ah hin an dawi maw ka ti a ka dawi lo amah nih a ka chuah tak ti. An inn lan lo vialte kha kal tak ko ti. Kal tak. Cu hnu ah asile an kaltak si kaw inn cu nan i cuh maw ti cuh hlah. Zeidah tuah ti inn ah hlan i um ko ti. Inn ah hlan ko ti. Nupi dang ngei maw ti ngei hlah. Nupi dang ngei ding pawl cu a ṭha tuk ti mi ṭha tuk nupi dang ngei kho lai lo ti. Cucu amah ti inn hlan amah tein inn hlan ko ti. Sile ka nupi ka fa nan dam maw ti an ti bal maw ti bal hlah. Siapa a zia ṭha mi cu bantuk an thiam ṭung lo ti. Amah tein um ko ti. Cucu nupi ngei lai te na zum maw tiah ngei lai lo a ti. Na sin dah kial lam kial bal lai lo a ti. Asile nangmah nih va auh ding in bawm ding lo te na a si kho lai ti siapa na ka bawm zong ah a ra lai lo a ti. A zia ṭha tuk hi. A ra lai lo a ti. Laitlang le nu le pa nan i um nan ti maw? Laitlang le nan bawm kho lai lo a ti. Zia ṭhat tuk zong ah hin nawl ngai um lo cu. A zei zawn te khi dah har bik te na hmu te ti nawl a ngai lo te. Amah nawl lawnglawng um. Mah nawl lawnglawng cun vok he um hau cang cu mu. Minung he um cang ah ti lo cu. Vok kha cu kanmah nawl in khan tuah kho si mu. Mah nawl lawnglawng um. Midang nawl ngai bak lo a ti. Cucu zeitin a ṭha na ti kho ti. A ṭha tuk khan dah siapa. A thin zong hung bal lo, a sik zong an sik bal lo. A nawl in um i kanmah kan ti inn dang ah kal ko i a ra ti lo ti. Zia ṭhat i zuam hlah u. Minung he nan um kho lo, vok he nan um hau. Fim tuk kan i zuam hoi i minung he um kho si lo. A fim lomi pawl he um kho si lo caah khan savei he um hau lai cu. Zeidah Bawipa nih a kan fial? Ngaihthiam a kan fial. Mi na ngaihthiam ahcun ti vawleicung hi vancung pennak si i vawleicung hi fiang tein na hmuh lai i ti sermi thil vialte hi Pathian lamkaltu an si dih ko lai ti su. Cu ruangah pei kei zong kha hlan lio te ka tuk rak kai lio ah hin miding le mifel le miṭhawng ka rak dawi nak hna ah khan ka unau vialte hi mihrut ah ka hmuh dih cang hna. Ka miphun vialte mihrut ah ka ruah dih cang hna. Atu vancung ka vun luh hnu cun keimah kha a niam bik ah kaa chiah. A niam bik ah chiah i zuri he zong kan um ṭi. Atu cu Rangoon ah cun sianginn ah upat bal sianginn cu zuri sianginn si an ti. Ka siangngakchia ka zuri lo. Mi ṭha con dah lo teh. Siang kan hun ah han zei an ti nu le pa le phone kan ser i siapa Bible siang na hung cang maw ti aw kan hun cang e ti aw siapa kan fapa kan rak kuat lai ti aw na fapa ti Bible siang ma kai aw ti Bawipa nih ma au ti nem mam kan innchungkhar zia chia bik tanghra zong ong lo nangmah sin na Bible siang kai lo cun a thi ko lai cu a thi dingmi kan zohkhenh piak lo ti si ka siang cu a thi dingmi lawng ten ra Ca a thiam i sibawi ngah dingmi pawl le engineer ngah dingmi pawl le a zia ṭhami kha cu ka siang an kua lo. A donghnak a si cang, a thi cang lai timi kha an rak ruat hnga. Sihmanhsehlaw sianginn cu a donghnak cu zuri lawng te kan tang. Anih nih le nu le pa nih le sianginn le thla vun cam piak lai mi thianghlim ah chuah lan ti hoi thla ka cam zong an thiang hlei lo. Anmah ning si ko ka cam deuh an rawk deuh. Rawk deuh. Tanghlei khat in tanghlei li tiang zun ri ko. Rimin tampi. Ngaihthiam hnu cun siang chuah hau lo tu. Siang ka chuah bal hna lo. Samaro siang ah kai ru a ri siang a chuat mi lo. Ka chuah bal hna lo. A doi zong ka doi bal hna lo. Cu siapa na siang ah che zuri lengmang mi siang a dih tikah pastor tuan kho lai maw ti a thei ve hlah. Ziah na dawi lo ti ka dawi ahcun thi lai si a thihnak cha cun nun ṭha deuh lo maw? Atu cu sianginn dih hnu ah an i thleng cuahmah tu hi dusa te an i thleng i zei an ka ti siapa rak kan dawi law ka thi cang lai an ti. Atu na rak kan dawi lo i siang kan rak kai lio ah kan rak pemh lomi kha tu kan pemh tikah cun ti kan siang kai lo bia ka khat na chimmi te kha atu cu kan nunnak ah kan tep nunnak ah a lang cang ai an ti. Kha Bawipa Jesuh rak chimmi vialte hi kum thong hnih phan cang i a tep rih lo men tam tuk ve cu. Thong hnih phan cang cu mu. Kan hnu le kum thong hnih Bawipa Jesuh nih a chim i atu tiang hi a tep rih lo men tam tuk ve cu. Kan sianginn ah ka chimmi khi sianginn dih tiang an tep lo, tampi an tep lo. Tep lo. Khi America an phanh hnu ah, ramdang an phanh hnu ah Bawipa he an i ton hnu ah a tep men tampi. I atu cu Bawipa Jesuh rak chimmi kha atu kei nih ka tehmi lawng te si hi ka tep cangmi mu. A tep rih lo men tampi kho men. Cucu pasarih ka chim to lai mu kha pakhatnak. Pakhatnak cu Bawipa Jesuh Khrih kha ni 40 rawl a ul. Caan zong nan ṭial ko mu, a ṭial dingmi ca mu. Pakhatnak cu Matthai ngan panga. Matthai ngan panga a hme pathum in 16. A zate sai lo mu, a ngai cu Matthai ngan panga a hme pathum in Matthai ngan pasarih a hme 28 tiang kha voikhat te a dir hmun ah chimmi si nain a zate kan chim ah kan cun mi tampi cu kan ba colh lai caah a ba colh dingmi caah cun kha cu a sau tuk lai caah tu a thawknak te lawng ka chim lai. Matthai ngan panga a hme pathum in Matthai ngan pasarih hme 28 khi voikhat dirhmun bak ah chimmi si. Matthai ngan panga a hme pathum in Matthai ngan pasarih hme 28 tiang khi voikhat dir bak ah chimmi vancung pennak kong chimmi atu kan pale nih vancung pennak kong ti lo tlangcung cawnpiaknak an ti tlangcung cawnpiaknak an ti asile atu ai kai thawngṭha ka chimmi hi Serbia cawnpiaknak kan ti mu tlangcung cawnpiaknak ti tlangcung kong pakhat man chim lo vancung pennak kong te chim Matthai ngan panga he pathum Matthai ngan pasim he 28 tiang khi tlang kong pakhat man chim lo hi tlang hi a niam e zong ti lo a sang zong ti lo vancung pennak cu ti lengmang ko cucu tlangcung cawnpiaknak an ti Bible in cun Bawipa Jesuh tlangcung cawnpiaknak an ti ko Tlangcung ah a cawnpiakmi cu a hmaan ko nain tlangcung kong a chim lo. Vancung pennak kong te a chim. Cun hi ni kalnak ah hi Matthai ngan panga a hme pathum in Matthai ngan pasim he 28 hi tlangcung cawnpiaknak te min an bunmi hi tlangcung ah a cawnpiakmi si nain tlangcung kong a chim lo eh. Vancung pennak kong lawng te a chim ka ti hna i a si zong ah tlangcung a cawnpiak komi cu an ti. Si ko. Asile keimah nih Laitlang ah ka va kal lai i vancung pennak cawnpiakmi kha Laitlang cawnpiaknak nan ti maw? Nan ti maw? Lautu ram ah ka va cawnpiakmi khi Lautu cawnpiaknak nan ti maw? Thantlang ka cawnpiakmi hi teh Thantlang cawnpiaknak nan ti maw? A hmunhman a hmunhman si lo ee a sullam in a kal le ka timi khi mi tampi an tlai kho lo an i harh taktak. Matthai ngan panga hme pathum in Matthai ngan pasim he 28 khi Mahatma Gandhi nih a rel lengmang a rel lengmang a rel lengmang rel lengmang rel lengmang nikhat ni a vun pemh tikah cun ti ngaihthiamnak a ti Mirang ngaihthiam Mahatma Gandhi cu ti Mirang a ngaihthiam ni na thawk i vawlei cungah thluachuah co bik ah a chuah ti si Khrihfa nang thluachuah co lo Bawipa Jesuh cawnpiaknak a pemh cikcek. Atu ah nannih cu Denmark ram ah um in sa vawleicung ram kip ah vak khomi nan si India nan va kal tikah khin Mahatma Gandhi chan ah va kal u law Mahatma Gandhi chan ah va kal ahcun Mahatma Gandhi bia chimmi pawl kha an ṭial thluahmah lai khakha Matthai ngan panga a hme pathum in Matthai ngan pasim he 28 ta lawng te an ṭial lai. Kan nu he kan va kal i an ṭial thluahmah e Matthai ngan panga Matthai ngan paruk ta si ka ti kan nu kha ka dawt lo hi Mahatma Gandhi Mahatma tlangnu cawnpiak lo ṭial ko hi te kan nu nih si tak e ṭial ko ti khakha asile kan hal tawn hna lai mu tiah zung ah kan van lut. Hi a leng ah nan ṭialmi pawl hi Bible cung ta nan ṭial ko lo maw ti a si lo e an ti. Zei a si Mahatma sorry Mahatma Gandhi chimmi si an ti. Asile Mahatma Gandhi chimmi sin cauk nan nei maw tiah ka ti kan nei an ti cauk kan cawk. Rangoon ah ka phor ka rel cu Bible chung ta lawng te kha si. Se Mahatma Gandhi chim tiah ti cu vawlei cung pi nih Mahatma Gandhi kha Jesuh kha theih ti loin Mahatma Gandhi kha tu khan upat. Vawlei cung hruaitu vialte lakah upatnak ngan bik a comi cu Mahatma Gandhi si ti si tu hi. Jesuh chimmi a chim ruang te ah khan a khawpi mi tein a min a thang. Zeiruangah min than mirang vialte ngaihthiam caah mirang pawl an i lawm tuk. Nan nih teh tu Denmark nan ngaihthiam kho maw? An bawmtu hna Denmark. Denmark nan rak phan i Laitlang tangka piak hmanh put lo tein Laitlang tangka i put lo tein Laitlang facang i phorh lo tein kan hmet lio ahcun kan khua Hriangpin Matupi kan kal Hakha kan kal ah khin riahcaw kan i phorh i kan thil kha an check si ahcun lampi ei ding lawng te si. Hriangpin Matupi kan kal i nili kan rau i kirnak ding he kalnak ding he riahcaw kan i phorh i kan thilri kha Denmark le se ah check hna selaw riahcaw lawng te si. Riahcaw lawng te si. Kan va kal i nili chung lampi rawl kan chuan. Kan tlunnak ahohmanh rawl an kan dang lo. Kan dang lo. Kanmah tein kan chuan. Kan kirnak ahohmanh rawl an kan dang lo. Curuangah Hriangpin Matupi phanh khi Hriangpi pawl ca a har tuk caah Hriangpi pawl ca thiam an um lo. Siang kai kho lo. Zarhkhat tuan hmanh ah riahcaw tam tuk phorh caah khan kum khat siang kainak an nei ti lo. Nei ti lo. Kan khuami cathiam an chuak lo. Hakha kan va kal i riahcaw lawng te an phorh. Cauk an phor lo. Siangngakchia text an phor lo. Content an phor lo. Bible ca an phor lo. Facang hmanh an phor lo. Fungvei phorh phorh. Sapher an phorh an phorh. Curuangah Hakha siangka zong foi lo. Atu nan nih Denmark nan phanmi cu riahcaw phorh lo bak nan ra. Denmark nan phanh ah khan Denmark nih nan thek an facang phiu nan rak phorh. Fungve phiu nan rak phorh. Sapher nan rak phorh maw tiah check um lo cu mu nan i phorh hmanh an in hlonh piak rih lai cu. Nan phanh cang ah Denmark pawl thluachuah kha an in hrawmh ciammam i an fimnak an in pek, an thiamnak an in pek, an thluachuah an in pek, an rawl an in pek, siang an in kaiter rih hoi, inn an in pek rih hoi kha tu hi nan ngaihthiam kho maw? Chung le i check doh lo. Denmark phanmi Laimi Denmark ngaithiam kho lo. Norway phanmi Laimi Norway ngaithiam kho lo. Netherlands phanmi Laimi nih Netherlands ngaithiam kho lo. Germany phanmi Laimi nih Germany ngaithiam kho lo. Korea phanmi Laimi nih Korea ngaithiam kho lo. Japan phanmi Laimi nih Japan an ngaithiam kho lo. Mizoram phanmi Laimi nih Mizoram ngaithiam kho lo. Malaysia phanmi Laimi nih Malaysia ngaithiam kho lo. Singapore phanmi Laimi nih Singapore ngaithiam kho lo. Kan phannak ram kan ngaithiam kho bak lo. Mahatma Gandhi cu a uktu Mirang vialte ngaihthiam dih. Curuang vawlei cungah hruaitu ṭha bik ah a chuah. AD 2000 ah khan American ah Mahatma Gandhi a fa a fa a tunu te mu mi Mahatma Gandhi a mi kha American ah va kal i bia an chimter American ah New York ah hall pi ah bia an chimter Mahatma Mahatma Gandhi tunu ti si New York i mifim le mirum le thluachuah comi vialte an ngai an chimter. Zei a ti? Ngaihthiam timi hi Mahatma Gandhi nih rak hmang hlah sehlaw nichuah le nitlak lei karlak ah daihnak um lai lo a ti. Mirang le India karlak ah daihnak um lai lo a ti. Mahatma Gandhi cu a ti sihni a si, upadi a kaimi si, sihni a kai i India khan sihni a ṭuan tikah phaisa ngah lo caah Africa ah sihni va ṭuan ti. Africa sihni ṭuan ding ah va kal. India khan sihni khet sa rih lo, tazacuai um rih lo. Hlan lio kan pa le tazacuai an thiam lo cu mu. Tazacuai zong ah khan sihni phaisa pek an thiam rih lo cu mu. India khan law in siang a dih i Mahatma Gandhi cu India khan sihni lai piak i tangka ngahnak kha um rih lo caah Africa ram ah sihni ṭuan ding in tangka ngah ding a va kal ti si. A va kal tikah Africa a va phanh tikah Africa mi si lo Mirang lawng te an rak um ti si. Atu i Nelson Mandela umnak Africa khi Mirang lawng te si cu Africa min si lo cu Mirang lawng te. Tamada zong Mirang, hruaitu vialte zong Mirang, company vialte zong Mirang, biakinn vialte zong Mirang lawng te an rak si ti si. Anih kha Africa ram ah va kalmi kha Mirang sinah kal hnu African pawl kha taza nih cuai lai i sini ka laih piak hna lai i ka rum lai tiah va kalmi si cu. Aa timhmi pakhat hmanh rak um lo. Rak um lo. Mirang lawng te rak si biakinn ah vai pum cu uico le minak a lut kho lo tiah an ti inn leng an dirter. Mahatma Gandhi kha uico cazin an chiah. Mirang pawl nih khan ka lut lai ka pum lai ti uico le minak an lut kho lo. Mirang lawng lawng pum kho si ti. Africa ram i Mirang pawl i Khrihfa kha vancung pennak si ti loin biaknak rak si cang. Batayi doctrine rak si cang. Batayi le doctrine cu kan bu si lomi kha Bawipa zan nih an pe lo. Atu kei zong hi Bangkok um lio ah RCM Father pasnak ah pum ve i Bawipa zanriah an ka pe lo. Zarhpi ni ah Bawipa zanriah ei ding ka thaw i nang cu na na ei kho lo ti si. RCM na luh hlan lo na ei kho lai lo ti si. Biaknak lei nih cun an bu si lomi Bawipa zanriah an pe lo. Cun Mahatma Gandhi kha uico le minak an lut kho lo tiah inn leng ah an chiah. Annih nih an ka capo rua tiah rawi a hngak. A hngak i an luhter lo, pumh dih tiang lut lo. Hmaizarh ah va kal ṭhan i an lutter ṭhiamṭhiam lo. A va i nolh lengmang i voikhat an lutter lo. Curuangah ka lung chungah rak chuakmi cu ti ka thah hna lai timi ra. An ka nautat ka thah hna lai timi ra. Sini si caah ka thah hna lai timi ra i thah dingah aa timh tikah cun ti hi ka thah hna ahcun law nih cun mi a thahmi nakin a thattu pa kha responsibility ngei deuh. Cun a thattu pa kha thongtla a hau. Cun ka thah hna si ahcun ka thattu hna cu an dai cang lai. Keimah thattu kha responsibility ah kan thong ka tla lai i thong ka tlak si ahcun India ram ka kir kho ti lai lo i aho ca hmanh ah santlai lo timi a hmuh tikah cun tha khat cu ka cancel tiah that lo. Asinain ka doh hna lai tiah ti hoi. Doh aa tim. Ka doh hna lai ti Africa ram ah doh kha aa tim i Africa ram ah a doh tikah amah lawng sang India mi kha. Cu ruangah India ram ah ka kir lai i India mi vialte ka chimh hna lai kan doh lai tiah khua ka khan ti. Ka khan India ram ka ve kan doh si ahcun ti Moses Israel miphun caah Egypt ram ah a tan lio ah khan Israel mi nih khan aho nih dah kawngsong an khanh? Aho nih dah hruaitu an, an thim? Tiah ti Moses a tli kha mu. India pawl kha doh ding ka va chim hna tikah hruaitu ka a si lo caah khan an duh hoi lai lo i keimah kha an ka doh lai ti a ti hoi. Siazun ka cancel ti. Curuangah zeidah tuah? Matthai ngan panga hme pathum in Matthai ngan pasim he 28 kha a rel i Africa ram ah ngaihthiam nun a cawn. Kum 20 le kum thum a cawn ti si ngaihthiam nun kha. Kum 20 le kum thum cawn. Kum 20 le kum thum chung mirang pawl i sersat nautatnak vialte kha a in a cawn. Kum 20 le kum thum a cawn cangka in ka pem cang a ti i India ram a kir. India ram a kir i rawl a ul i mirang a ngaihthiam. Cu tikah India rampi le mirangpi daihnak tuah ai ti si kha American ah chim. Ka putar hi ngaihthiam nun rak pemh hlah selaw hi tluk a min thang lai lo. Sini a simi kha cu de a pawcawmnak cu ngah lai nain a min thang lai lo an ti. Ngaihthiam nun de rak pemhmi nih khan nichuah nitlak daihnak a pek ee tiah ti mirang pawl kha rami aa ngaithiam lomi vialte kha an mitthli tla dih ti si mitthli tla dih. A chim rua le kan timi chim lo kan theih bal lomi a chim an ti an mitthli tla dih. Mirang pawl an chambaunak cu si. Mirang hi mi a ngaithiam tu kan ruah lengmang. Denmark zong ah nan ruah ko lai. Denmark mi an kan ngaithiam lai nan ruah mang lai. Mi an ngaithiam lo. Zeiruangah Bawipa Jesuh nawl ngai lomi nih mi an ngaithiam kho lo. A pawian in an ngaithiam i ngaihthiam lo hmun nan phanh taktak tikah nan ngaithiam ti lai lo. Khakha mirang an si ruang a si lo. Bawipa sin in rami ngaihthiamnak cu ti minung nih kan cohlang kho lo. Kha. Atu cu Bawipa su chimmi pasarih hmun pakhatnak cu ti ni 40 rawl ul le ul dih cangka in Matthai ngan panga a hme pathum in Matthai ngan pasarih hme 28 kha a chim i kha chimmi te ah khan a hramthok pahnih te lawng ka chim lai maw? Matthai ngan panga a hme pathum le pali le panga te lawng ka chim lai. Kan Lai holh le Mirang holh le Kawl holh a vun i dannak tiang zahan ah ka chim i zahan ah a ra lomi ca zong a mu. Matthai ngan panga a hme pathum 27 pasarih 28 cu tin si. Mi chambau kan si ti a hngalmi cu a chambaumi ti lo a hngalmi ti. Mi chambau a si ko lai nain a hngal lomi tampi cu. Mi chambau kan si ko nain kan chambau a hngal lomi kan tampi cu. I mi chambau ka si ti a hngalmi cu ti. Mirang holh ahcun blessed a ti kan cun lunglawmmi nan va si dah dah kan pale nih khan an rak leh lio ah khan lunglawmmi nan va si dah timi kha Lai holh ah khan sullam a ngeih tuk caah si lai mu. Ca tu chan ah ngei ti lo. Anmah chan lio ah sullam rak ngei lai si lai. Atu chan ahcun tin si, mi chambau ka si ti a hngalmi cu thluachuah an co. Blessed timi cu past tense si, thluachuah co cangmi si. Nan co lai si lo, co cangmi. You will be blessed ti lo, blessed are those who are poor in spirit. Mirang holh ah cun mu. Mi chambau ka si timi thlarau a tlai khomi cu ti thluachuah nan co. Zeiruangah vancung pennak cu nan co te lai ti lo, nanmah ta si cang ti. The kingdom of God is yours. Nan ta si cang. Va co dingmi si lo ngei cang. Ni nih mi tampi vancung pennak khi co dingmi an ruah lengmang. An ngei rih lo. Hi tluk Matthai ngan panga hme pathum ah chim komi kha cawnpiaktu nih khan hmailei an thawn ko cu. Thawn ko. Hmailei an thawn ko. Europe visa kan sok hoi i Europe visa kan sok le kan ti na ngah bal lai lo kan ti hoi. Kei nih ngah bal lai lo timi lo e. Nawl na ngai cun ngah ko lai. Nawl a ngai lo mi an ngah lo e ka ti. Eh a sokmi vialte ngah lo. A sokmi vialte ngah lo ti um lo. Nawl a ngai lo mi an ngah lo. Nawl na ngan ngah le tiah ka ti hna i atu kanmah kan ngah tikah an khuaruahhar. Tutan kan va lak cu kan pang kan khuaruahhar. Kan hmai rak langmi pawl an ngah lo. An ngah lo i kannih kan va lut i cabawm te an kan pek ve tikah cun anih kha cabawm pekmi paoh kha ngah lomi te an ruah. Hlan lio ah ngahmi khi cabawm an pe lo. Passport bak kha an pek i an hmai ah khan zoh na visa kha tiah an ti an hmai an zohter i an pek. Kannih kha cabawm te an kan pek ve. Kha cabawm pekmi paoh kha ngah lomi ti si. Kan nupa kha cabawm te an kan pek i cucu kan lak. Nan cabawm kha nan zoh lai lo maw an kan ti aw si tak e tiah kan ti kan phauh ani zong phauh kei zong ka phauh i kan zoh i kan ngah. Kan cabawm te he cun kan ngai te kan rak chuak. Nan ngah maw tiah an kan kan ngai ti ziah cabawm pe nan pek kha cabawm an kan pek ko cabawm pek cun ngah tung lo. Cabawm he a sai lo. Nawl ngai he a sai. Cabawm nih mi a pe lo, nawl ngai nih mi a pek. Mi tampi cu an ruahnak in bia an chim. Nawl an ngai lo. Nawl an ngai lo. Ramdang Kawlram ah kan tlung hoi. Kawlram tlun cu ṭihnung tawn ti lo maw siapa ti zei ruangah ti Kawlram tum cu Kawlram caw an chia tuk i ṭihnung tuk e ti Kawlram caw an chia tuk timi cu khoi babal nan hmuh. Khoika upadi nan hmuh. Nawl nan ngai lo caah an chiami si. Kei zong nawl ka rak ngai lo i Kawlram caw ah chia tuk rak ti ve. Tu nawl ka ngai i nawl na ngai hnu cu na nu le pa an chia timi ti ai lo. Vawlei cung nu le pa ṭha hohmanh an hmu bal lo. Nu le pa ṭha ka hmuh timi an um lo. Nawl a ngaimi nih nu le pa ṭha an hmuh. Nawl nan ngai ahcun ram chiam lai lo. Nu le pa chia zong um lai lo. Hruaitu chia zong um lai lo ka ti tikah a si kho lomi na chim men ti kha a si le Joseph an zuar ah khin hruaitu ṭha sin an zuar. Faro cu siangpahrang ṭha maw si? Joseph cu Faro siangpahrang sinah a kum kum 30 in za le kum hra tiang kum 80 a um. Hruaitu ṭha si caah maw kum 80 um? Siangpahrang ṭha timi cu vawlei cung um lo. Siangpahrang timi cu ana sin ti su ana sin. Kaungto simen ti cu um lo cu. Siangpahrang timi cu dictator, dictator, ana sin ti su. Ana kha amah duhning a hmang khomi kha siangpahrang si. Cu Pharaoh siangpahrang amah duhning a hmang khomi, mi a duh paoh that khomi, a duhmi paoh that khomi pa sinah khan kum 80 a um lawng si lo cung bik ah rian a tlaih. Pharaoh siangpahrang pa sinak hmun tiang ah a um kum 80. Joseph cu siangpahrang ṭha sinah um lo cu nawlngainak he um. Hi kan Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu mi chambau ka si ti a hngalmi cu thluachuah nan co. Zeiruangah vancung pennak cu nanmah ta a si ti pahnihnak a ṭap a hrammi cu thluachuah an co. Hi kan lunglawmmi an va si dah ti ca mu kan pale chan ahcun mirang holh ahcun blessed a ṭap a hrammi thluachuah an co e ti zei a si Minung na dawt ahcun na mitthli tla lengmang ko lai. Mi na zaangfah cun mitthli tla lengmang ko lai. Mi na ngaih tu kan kawl kei reng nak mi ka mitthli tla lengmang. Mi ca mi ka tap kai hram lengmang ko. Lungfahnak phun kip ka ton, sifahnak phun kip ka ton, ngaihchiatnak phun kip ka ton i ahohmanh suak ka phaw lo. Hong suak ka phaw. Nun cawnnak ka hman. Cun a ṭap hrammi cu ti thluachuah nan co ti zeiruangah Pathian nih an hnemh hna lai kha. Bawipa hnemhmi si tluk i a man tam i um lai. Minung hnemhmi hmanh pe kan duh tuk lio ah minung hmanh ah khin sifak nu te na kan hnemh hmanh ah ka lungtling tuk cang. Sifak nu te, zomtaimi nu te, hmunphiak nu te, mi chambau te, a kut ke tling lomi nu te, a hrut kan timi nu te hmanh nih a vun kan hnemh ah kan lungtlin tuk lio ah cungnung bik nih a kan hnemhmi cu zeitluk na man tam lai. Bawipa hnemh pemh lo ruangah a man a tla. Kha pathumnak. Nun a nemmi cu lunglawmmi nan va si dah mirang holh ka hal lai mu. Blessed are the meek. Meek, M E E K. Meek timi cu Kawl holh in cun seihnalung nu ngian teimui taw tu di kaung ci ya i seihnalung kha nu ngian teimui lung an mi chuan co ti zeidah ti Hikan cu Pathian nih an kammi hna kha nan co lai ti tikah Laitlang ka hal hna. Pathian nih an kammi hna nan co ti zei si kan vancung nan phan lai tinak si ti kha. Lai holh a lettu nih khan Pathian nih an kammi hna nan co ti le caah Laimi nih khan vancung phan ding an ruah. Bawipa si mirang holh ahcun they will inherit the earth. Vawlei ro an co lai ti bak si. They will inherit the earth. Blessed are the meek. They will inherit the earth. Lung a nemmi thluachuah an co, vawlei ro bang an co lai ti. Paul cakuat ah hin vancung pennak ro nan co lai ti lengmang. Kha vancung pennak ro nan co lai tiah Paul a ṭialmi vialte kan nih Khrihfa pawl nih thi hnu phan ding an ruah. Cu ruangah pe Kawlram ah ka hal hna, vancung pennak ro nan co lai timi ti nan co lai tiah ka hal hna i thi hnu phan dingmi an ruah. They will inherit the me the earth. Vawlei ah pe nan co lai cu ti siapa vancung pennak cu vawlei ah um ma ti. Vawlei ah um lo khoi dah um lai ti vancung ah um ti. Vancung pennak cu vawlei ah. Vancung ah cun vancung pennak cu vancung ah cun vancung a ti cang cu heaven. Kingdom a ti lo. Kingdom timi cu Jesuh nih uk caah khan Bawipa Pathian nih Jesuh kha siangpahrang a pek caah vawlei ah khan vancung pennak a ra cu. Jesuh siangpahrang a si caah khan vancung pennak rami si cu. Kannih cu vancung pennak Pathian pennak timi kha vancung an ruah lengmang. Paul nih vancung pennak ro nan co lai, you will inherit the kingdom of God. Pathian pennak nan co lai timi hi zei si kal nai vancung ah an ti. Kan thawn lengmang caah khan kan pemh ti lo. Kan they will inherit the earth. Vawlei ro an co lai ti si. Atu cu Paul le Peter cu Rome ah an um. Rome Vatican Vatican arsiam siangbawi pop a umnak a laifang bak ah Peter thlan an chiah. Rome khualeng ah Paul thlan an chiah. Vawleicung mi vialte nih Peter thlan le Paul thlan ah an va kal i Paul taktak le Peter taktak nain an thlan kha an upat deuh. Biaknak lei pawl cu thlan upat tu an i cang. Ngaingai cu Paul thlan kha si loin a Paul kha si cu. Peter thlan kha si loin Peter kha si cu. Cucu kha Peter thlan ah khan a zukpi kha an biak. Vatican ah RCM pawl nih. Paul thlan i Paul zuk kha kanmah nih kan biak hoi. Cu kei zong ka rak thei ve lo i Peter thlan ah ka va kal i Peter thlan ka zuk ṭha tein Paul thlan Paul thlan ka zuk i an ka fial piak ka ka fung. Zanlei ah kan kir lei ah bus ka cung ka fung tlau i ka lung a fak ngai nain Bawipa dah ka cawnpiak. Zei ruang dah thlan na va biak? Pemh lo ahcun biak dingmi a tam tuk eh. Juria pawl nih hin biafang ka hmanmi rak ngaithiam u mu. Holh dang a um lo caah mu. Kawl zang an biak. Cucu nan thei bal na thei hlah mu. Holh dang ka ngei lo caah cucu Kawl zang cu a dang cum lo cu mu. So Kawl thinghreu dia le ngah lo nan theithiam ai lo. Kawl funghreu dia le nan nan theithiam te lo cu mu. Biaknak lei pulpit chim dingmi biafang ka thei lo. Zuria pawl nih Kawl funghreu an biak ti lai, funghreu zei sin nan ti lai, funghreu nan ruah lai cu si lo, Kawl zang an biak. Zeiruang nan an biak te nan va hal tik lawng nan theih lai cu. Zuria pawl an hrut tuk e, ziah Kawl zang an biak nan ti lai. Alawngmin tiah ni Zuria a doh lio ah khan Zuria pawl nih khan Buddha si caah lung le thin an sakmi phura pawl le vei pawl khan biakmi kha an hrawhpiak. An hrawhpiak tikah Zuria pawl nih khan nawl kan biakmi si rak kan hrawhpiak hlah u law kan biakmi si kan hrawhpiak law ti ahcun Kawl pawl nih an hrawhpiak. An hrawhpiak lio ah Kawl Lawngmin tiah i ralkap pawl an hrawhpiak lio ah khan Zuria pawl nih khan a nawl bak an nawl kan hrawhpiak hlah u law tiah an ti tikah Kawlpa nih khan a zang kha langhter keimah ka zang ka bia u ti. Cu tikah a zang kha an biak. An biakmi vialte an hrawhpiak i amah zang kha rak ka bia u tiah ti zang an biak tawn. Cu pawl vialte kha an tefa kha nihin tiang hi Kawl zang an biakter. An luat kho rih lo. Cu ruangah Zuria nih Kawl cu an fuat taktak. Kawl zang cu an biak nain Kawl an huat. Nangmah na zang an bia le nangmah nin huat ah teh din tuah le. Biaknak lei ah chim phung in ti lai cu kha tu cu. Nihin ni biaknak lei pawl cu biakinn hi a thiang tuk an ruah i an innchungkhar cu a thur tuk an ruah. An innchungkhar ahcun phom nan phom i biakinn ahcun phom ti lo. Judea pawl Kawl zang an biak. Tutiang han biak ko. Kha Kawl zang biami hna kha Judea pawl kha Kawlmi an hmuh ahcun an fuat tuk. Zei ruangah? Kawl pawl ruangah Kawl zang kan biak ti si kha an biak duh caah cun an nu le pa nih ro an pekmi si cu vancung pennak ro Paul nih a kan pek bantuk khan Bawipa Jesuh nih vawlei ro a kan pek bantuk khan Kawlpa nih Kawl zang kha ro a pek hna. Ro si cu ro. Ro timi sullam cu nupa nih fialmi khi ro si cu. Nupa pipu nih an fialmi khi ro si cu. Kan vawlei ro an co lai. They will inherit the earth. Vawlei ro an co lai. Khakha Bawipa Jesuh nih hmasa bik ni 40 ul dih cang kan vancung pennak a chimmi hmasa bik a chimmi bak si. A va a pakhatnak bak. Ha a voi hnihnak a chimmi ka van zoh lai. A voi hnih cu hi si tunai nan ngan ralpimi kha Luke a ngan pasarih hme pakhat hlei sarih ah khan a kalnak paoh ah mi nih an chawnh i bawmhnak an hal i a pek dih ko hna a thleihdang lo. Vancung pennak kha thawng a thanh i Jesuh nih vancung pennak thawng a thanhnak poah ah vancung pennak a ra cang, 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 vancung pennak a ra cang tiah thawng a thanhnak i lampi ah bawmhnak halmi vialte kha pek dih ko hna. Kan pe kho lai lo ti al bak lo. Luke ngan pasarih a pakhat hlei si kan relmi ah khan Rom ralbawipa nih bawmhnak a hal. Atu kan nih Kawlram i Khrihfa cu tulio ralbawi nih bawmhnak rak kan hal seh law thla kan campiak duh lai lo. Si ko lo maw? Ralbawipa kha thi seh tiah kan ti lai. Ralbawipa a thi hallelujah, praise the Lord. Atu le Kawl Khrihfa pawl cu American ummi Kawl Khrihfa, Lai Khrihfa vialte, Laimi Khrihfa American Europe mi vialte nih khan ralbawipa a thi an ti hallelujah an ti. Cu ruangah bia an ka hal i ralbawipa a thi hallelujah an timi kha zei dah si tiah ka hal i aw vancung pennak lut lomi. Mi ṭhalo si dah selaw a ṭha tuk caah mi an autat. Nihin ni ah Laimi Khrihfa American ah Europe ah ummi hna Kawl ralbawi a thi tiah ti hallelujah timi pawl khi mi ṭhalo nan si lo cu. Nan ṭha tuk caah nan nautatmi si cu. Ziah hallelujah nan ti tiah Malaysia ka hal Malaysia pa nih mi ṭhalo cu thi ko hna seh ti. Asian nang cu na ṭha tuk maw ti ṭha ve hlah ti. Sian nangmah zong thi ve ko. Siapa ah na ka ti tuk eh ti. Kan ti lo nangmah na chimmi ka chim ve mi si. Na ṭha tuk caah siloin ka ṭha tuk tiah naa hmuh caah Hallelujah ti ngammi si. Jesuh vancung pennak kalpi lio ah ramral bawipa nih bawmhnak hal. Jesuh nih na inn ah kan kal hnawh lai tiah kal hnawh. Ralbawipa fapa thlacam piak ding si ahcun cucu pastor kan kal hnawh ko lai. A sinum thlacam piak ding hodah kal hnawh duh lai. Ni nih minung cu nautan hmangmi kan si cu. A hlu tamnak ah thla cam piak cu foi nain a hlu um lo nak thlacam piak cu har tak cu. A har bak keimah rak hal u law a har ka ti ve ko lai. Kan khial. Siavana u a hlu um lo nak thla na cam piak ba ma cam piak hlah. A hlu tamnak ah kan i thawh dih pastor vialte. Pastor pawl i kan chunglei ah a kan hleng kho bikmi cu a hlu tam nak le kan hlen lengmang. Rom dal bawipa fapa campiak ding sel le poi lo ka va kal ko lai. A sin um nu ti ahcun ka kal lai lo. Rom dal bawipa a sin um nu a zaw i Jesuh khan va oi a va kal ti si. A va kal i a inn pang va phanh ah khan an rak dong ti si mu tunai kha. An rak don i va kal hnawt dingmi kha Bawipa nih ra hlah law a ti. Jesuh a huat caah si loin a nawl kha Jesuh nawl a ngaihnak kha keimah he keimah he a vun tahchunh tikah keimah nih ka ralkap pa kha ṭhu law ka ti ṭhu dir law ka ti dir ka rianṭuan pa kha kal law ka ti kal ra law ka ti kal ka chimmi paoh an tuah dih nangmah nih chim law dam ko lai tiah a ti. Jesuh nih e a ti a chim. Sin ah va dam seh. Khoi dah um zong hal lo. Khoi dah ṭhut a lu ka tong la zong ti lo. Nihin kan nih cu ka lu te rak ka tong law an kan ti cheukhat nih ka hngawng rak ka tong law an ti cheukhat nih ka tai hi rak ka tong law pastor cu lu tong le hngawng tong le tai tong ah kan vai von tuk na dong lo tong lo zong kan tong dih. A si ko ee. Tong tuk zong cu ṭihnung cu. Hmunhma i palh a fawi te cu mu. Bawipa duhnak le tong lo kan mah duhnak le kan tong nan lo ko. Capo ka seh nan ruat lai life a ngaimi pawl ca cun sullam ngei bak. Tong lo nak tongmi tampi nak ngai ko lai. Ngai ko lai. Tong thengmang kan duh. Bawipa Jesuh kan ka tong thengmang seh ti an duh. Rawl ulmi pawl nih siapa ni rawl ka ul tu ni siri na ka phan cang ti ah hallelujah na ul na ni siri na phan cang hallelujah siapa Jesuh ka tong rih lo eh a si maw thiang thlarau ka tong rih lo a si maw zei ruang nan ton lo ti a ka ton lai te ka bawi ka tong rih lo ti Jesuh zeitin na ton duh amah pum bak maw na ton duh ti oh a pum zeitin a um ti hmanthlak bantukin Mirang pawl hmanthlak kha Jesuh si lo pi. Kha Mirang pawl nih Jesuh pungsan an tarmi si cu. Jesuh nih a kan ton ahhin mihrut in a kan ton, damia in a kan ton, lihchim pa in a kan ton, zuri pa in a kan ton, vate in a kan ton, kan fih bikmi rul in a kan ton. Vawlei cung kan nautat bikmi zong a kan ton. Kannih kha kan bawhmi kha kanmah duhmi kan bawh cu. Mah duhmi. Si kho seh-law thlarau lei pa nih ka tong seh. Kanmah duhmi kan bawh cu. Kei nih aw si tak. Cucu Jesuh an ton lio na peh ko lai ta. Ka pa pe cu ka huam ti lo thla ka cam piak kan cam piak lai ton ding ka cam piak. Keimah nawl si lo ee. Amah nawl si ti nangmah cu na nawl lai ei ti ko lai ti. Keimah Jesuh fialtu ka si lo ee. Ka pa zei ti awk ṭha hlah ka cei tuk cang chim ko ti Jesuh kha. Kannih cu kan duh ning in thil kan kawl caah Bawipa duh ning in a rami kha kan hmu kho lo. Kha kan ralbawipa nih ka inn a ra hau lai lo. Kei zong rom ralbawi ka si i ka kuttang minung ka fialmi paoh an tuah dih. Nawl ngeitu ka si i nawl ngeitu nih nawl a pek ahcun tuah dih si ko ee, nawl ngai si ko ee. Cun nawl ngeitu na si, nawl pe law ti Jesuh nawl a pek i a zultu hna kha Jesuh nawl a ngeimi kha an zul ko na bu in an pem lo. Jesuh zultu hna nih khan Jesuh nawl ngeimi kha an pem lo. An va kal an va zoh cu a dam bak ko. An ra i Jesuh khan Jesuh a dam bak ko he. An lak ti Jesuh nih zei ti Judah mi ah Israel mi ah hi pa bantuk nawl nawl a ngaimi ka hmu rih lo ti kha. Khakha mi tampi nih a zummi ka hmu rih lo tiah ti an ti hoi cu mu zumnak lei lawng lawng merh cu. Atu kha Rom ralbawipa kha ka zum a ti maw nawl ka ngai ti. Amah ka chungah zumnak kong maw chim nawl ngainak kong. Rom ralbawipa a chimmi biafang kha zoh law zumhnak kong chim lo nawl ngainak kong te chim. Rom ralbawipa nawl ngainak kong te chim ko mi kan nih kan zumhnak le kan merh lengmang cu. Ni nih Khrihfa hi zumhnak lente a celhmi kan si cu. Nawl ngai kan tling tak. Kha pathumnak. Pakhatnak cu ni som rawl ul dih cang vancung pennak thawngṭha a chim i vawlei ro vancung pennak vawlei ah kan pek hna ti pahnihnak cu a kalnak kip ah a pek hna. Ha tu pathumnak. Pathumnak cu Matthai ngan hlei sari a hme pakhat in 21 ah vawlei bak ah khan a hmai mei a ceuter. Kha Jesuh hmai mei ceutermi kha Johan le Peter le pathum nih an hmuh. A hmai ceu ni nakin a ceu deuh i kei zong ka hmu ve tikah cun lunglawmnak in ka khat ve cang. Hla cu kan phuah cu mu. Matthai ngan hlei sarih hmai pakhat 21 ah a hmai kha ceuter an hmai ah vancung ah silon vawlei bak ah ceuter. Jesuh hmai bak kha ceu, ni nakin a ceu deuh ti. Matthai 33 a hme 13 ah Pathian fale hna cu de an pa pennak chungah ni bantuk an ceu lai tiah kan ti nain thi hnu ceu ding an ruah lengmang. A hmai kha ni bantuk ceu deuh tikah Peter le Johan le ve cu an hmuh ko. Cu a ceu lio bak ah khan Moses le Elijah nih an rak tawn. An hmai bak ah vancung ah si lo, tlangcung bak ah. An hmai bak ah Peter le Johan te hmai bak ah Bawipa Jesuh hmai ceu lio bak ah Elijah le Moses nih an rak ton tikah Peter nih a zaangfak hna i ni lin tuk a ti, thlamsak piak a timh. Tuahsernak le a kalmi hna cu pemh dingmi an sung dih. Ni nih Khrihfa tampi cu tuahsernak le kan kal tuk caah khan Bawipa ṭhawnnak kan pemh kho lo. A hmai ni nak ah ceu lomi cu ni lin cu a cat lai lo. Amah hmai hmanh pe ni dang ceu lo cu. Peter nih zei ti Bawipa ni a lin tuk i nan celh lai lo cun thlam pathum an in sak piak lai a ti. Amah ca ca sa fawn lo. Peter nih le amah ca thlam sak lo in Bawipa ca sak piak a timh. Ruat hnik law Peter lungput le Bawipa pennak ṭhawnnak aa hlat ning khi. Vancung i rami Moses le vancung i rami Elijah kha thlamsak piak a timh. Vancung hmanh phan khomi pi kha amah kha nilin lak ah um aa tim. Bawipa, nan pathum bia nan i ruah lio ah hin a linh tuk caan thlam pathum kan sak piak hna lai a ti. Bawipa Jesuh nih a hmai kha ceuter ṭhan hoi. An bok dih. Ni nak in a ceuter tikah an bok. An bok i ti Bawipa Jesuh nih kha tho cang u a ti mun thawh tikah cun Moses um ti lo. Elijah um ti lo. Kha biahalnak ka vun tuah lai. Thlamsak piak i tim hlah selaw Bawipa nawl ngai hna selaw bia an i ruahmi kha thei hna selaw cung sung hna ngai hna. Bia an i ruahmi pakhat hmanh thei ti lo. Bawipa Jesuh le Moses le Elijah bia an i ruahmi kha an thei ti lo. Zeicahtiah tuahsernak an zuan hnawh caah an phan kho ti lo. An bok dih. Kan bok dih. Jesuh nih a kan ṭhangh tikah cun ti Moses zong um ti lo. Elijah zong um ti lo. Na vun rel lai ka kha zei ti Jesuh kha khat tluk in an hmai ah a ceu ko na bu khan Peter le Johan le a zultu hna cu a hmai ah khat tluk a ceu ko na bu khan Jesuh ṭhawnnak kha an pemh kho lo i khuachia hmanh dawi kho lo ti. Khuachia hmanh dawi kho lo. Johan 17 he pakhat in 23 rel u law khuachia hmanh dawi kho lo. Cu tikah khuachia an dawi kho lo tikah khuachia tlaihmi pa pa nih maw David fapa Jesuh maw David fapa Jesuh rak kan kham ve law vun ti Bawipa sin zeidah cang tiah ti na zultu hna nih ka fapa khuachia an dawi lengmang dawi kho lo ee Jesuh nih sila ra u ti hoi au hna i kha chuak tuah tiah chuak. A zultu hna nih khan mi hmai ah bia hal ding an ṭih tuk cang i mi um lonak an hal. Bawipa, zeiruang dah khuachia kan dawi khawh lo tiah an hal. Bawipa sin nan zumhnak kha an ṭamci tiah phan lo. An ṭamci tiah cu zum u law a si kho lo vim lai lo a ti. Khakha an ṭamci tiah zumhnak ngei u law a si kho lo lo tlang zong i ṭhial dih la a ṭhial dih lai a si kho lo lo tiah ti hi hi cu ti rawl ulhnak le thlacamnak lo na ngah lo ti. Ni ni ah hin rawl ulhnak le thlacamnak hi mi tampi nih khan a si kho lomi um lo tiin kalpi loin khuachia dawinak an ruah. Kannih cu kan pemhnak zawn te kan i tlaih dang kan ruat chih ti lo. Bawipa Jesuh chimmi cu rawl ulhnak le thlacamnak loin a ngah timi kha a si kho lomi um lo timi kha si cu. Nothing will be impossible for you. Mirang holh ah ti kan zei ti. Nothing will be impossible for you. Nan caah a si kho lomi um lai lo ti si. Lai holh ah kan le nan tuah kho lomi um lai lo ti an ti hoi tuahsernak an ruah hoi. Tuahsernak le sinak cu van le vawlei ah thlau. Tuahsernak nih sinak khi phan kho lo. Rangoon ah chuntlak rian ṭuanmi pa maw lakha tam deuh hika i chuntlak ṭhumi pa. Denmark i chuntlak ṭhumi maw lakha tam deuh Rangoon ah chuntlak rian ṭuanmi. Rangoon ah chuntlak rian ṭuanmi pa nih khan Kawl tangka thongkul a ngah. Kawl tangka thongkul cu dollar fangli. Denmark ah chuntlak ṭhumi pa nih dollar 100 ngah kho ko. Sinak nih khan a cawi. Nan si nothing will be impossible for you. Nan caah a si kho lomi zeihmanh um lai lo. Zeitik ah rawl ulhnak le thlacamnak nan pemh tikah rawl nan ulh le thla nan cam tikah ti lo rawl ulhnak le thlacamnak nan pemh tikah cucu Bawipa Jesuh nih a pathumnak mipi kha a kan hrihfiah. Rawl ulhnak le thlacamnak in a si kho lomi zeihmanh um lai lo ti. Nihin ni ah Baibal siang kaimi vialte rawl ulh thlacam kha an nautat i Baibal ca Baibal siang kha an upat i Baibal ca thengmang kal ding an ti Baibal ca an rel fawn lo rel fawn lo. Voikhat cu Baibal siang kaimi pa nih zei a ti siapa nang cu Baibal siang zong na kai ve doctor bawi zong na ngah ve ko nain mi nih siapa na cu Baibal ca ning an kal lo Baibal ca ning an kal lo amah mu rawl thlacam dang la kal tiah an in ti i Baibal ca ning a kal lo tiah an in ti e cu ruangah siapa zeitin na hmuh tiah ka zeitin na zeidah si tiah ka hal i Baibal ca ning a kal lo nin ti e ti aw si maw ti aw sile Baibal ca ning a kal kal lo ka timi cu nangmah man na simi dang ti keimah ka si lo ka hawi le an si ti kha si nangmah kan hal lai Baibal ca na rel maw ka ti ka rel ko ti a hram thawng dong tiang voi na rel ti voi khat man ka lim lo ti Baibal siang a dihmi pa nih a hram thawng dong tiang voi khat hmanh a lim lo. Asiah voi khat hmanh a lim lo sin Baibal ca ning na kal ding cu khoi dah na kal lai. Satan na ton tikah khan maw tantan um rih Baibal ca ka rel ta lai na ti lai maw? Khuachia na ton tikah te maw khuachia um rih Baibal ca ka kawl tan ti lai maw? Na kawl ah te na rel bal lomi cu na kawl kho lai maw? Kawl kho hlah ti cu Baibal ca kal na tim. Aw, siang nan kan cawnpiak ning te si ko a ti. Cawnpiak ning te kal kha an chim duhmi si. Jesuh cawnpiak ning tein cun rawl ulhnak le thlacamnak loin a si kho lo mi um lo timi nan pemh bal lai lo ti si ko. Baibal ca na rel deuh lai i Baibal catialtu pawl mi hrut na ruah deuh lai. Na rel deuh lai i na nautat deuh lai. Zeitiah nangmah na duh ning a kal ti lo caah na huam ti lai lo. Kei zong tek tuk kai le bal ca ka rel i ka mit a ku lengmang. Zeirong te an rel mi ka zoh i ka duh ning pakhat hmanh lo caah hna hnok ti. Rawl ni 40 ka ul hnu ah thiangthlang na ka cawnpiak tikah a ze a thuh tuk caah pe ka rak pemh lo hi. A thuh caah pe ka pemh lo hi. Pemh lo nih a ka don kham. Ha palinak ka chim lai mu. Palinak cu ni zahan zong ka chim. Johan a ngan 16 a hme 12 le 15. Jesuh kum thum le cheu vancung pennak thawngṭha a chim hnu ah an thah lai te ah bia a cahmi hna. Tunai kha cu a thawkka te ah Matthai ngan panga kha cu a thawkka te ah Luke ngan pasarih kha cu a kalpi lio ah Matthai ngan 17 kha cu ceunak a langhter lio ah atu cu an thah cang lai. Vailam ah an thah cang lai caah a donghnak ni ah a chim. Johan a ngan 16 a hme 12 15 zei ti Jesuh an thah cang lai i a zultu pahlei nih kha a cawnpiakmi nak ah ni 1000 le ni 200 le ni 90 cawnpiak cang hna i atu cu zei ti kan cawnpiak mi hna hi ti cawnpiak rih lomi a tam tuk e ti. Jesuh nih a cawnpiak rih lomi a tam tuk. Johan a ngan 16 a hme 12 15 kan cawnpiak duhmi hna tam tuk a tang e ti. Mirang holh ahcun you cannot bear tiah a chim. You cannot bear timi cu nan cohlang kho lai lo ai ti. Hakha holh ahcun din na chim thei lai mu. Nan cohlang kho lai lo. Cu ruangah Thiang Thlarau nih an cawnpiak te hna lai. Jesuh an thah lai ahcun a cawnpiak rih lomi a tam tukmi kha Thiang Thlarau nih an cawnpiak hna lai ti. Thiang Thlarau nih an cawnpiak tik hna ahcun ti keimah nih ka rak in chimhmi vialte zong kha an chimh hna lai ti. A dang biatak vialte zong an chimh hna lai ti si. Cawnpiak rih lomi cawnpiak cangmi vialte zong an cawnpiak ṭhan hna lai i cawnpiak rih lomi biatak vialte zong kha an chimh hna lai ti si. Ni ni ah cawnpiak cangmi vialte an ṭial lomi tampi um. Cawnpiak cangmi, ṭial cangmi zong le ṭial rih lomi tampi zong kha an chimh ṭhan hna lai i. Biatak vialte an luhpi hna lai a ti. Keimah nawl a ti lai lo ti Thiang Thlarau nih. Ni nih Khrihfabu kan chambaunak cu pastor nih keimah nawl, Khrihfa upa nih keimah nawl kan ti. Thiang Thlarau cu keimah nawl ti lai lo ti Jesuh nih. Bawipa sin Thiang Thlarau cu amah nawl in zeihmanh tuah lai lo ti. Ni nih Khrihfabu cu kanmah nawl in kan tuah dih. Kalaymyo ka va kal lio ah Khrihfa upa pa nih thlacamnak a kal ka va ka campiak zei ti siapa kan biakinn khin hmu ko lo maw ti ka hmu ti tung vialte le camphiu vialte keimah cawkmi ti kha thlacam piak na va kal i keimah cawkmi ti bak ka teng ko tung vialte le camphiu vialte keimah cawkmi si a ti a cawk dih atu hi te zian ah pum ti lo ka ti zei an ka rel ti lo ka pum ve ti lo ti Biakinn tung a cawtu le camphio cawktu pa kha chat chairman an pek ti lo caah pum ti lo. Kei nih bu dang naa ṭhial ko lo a ti. Bu cu kaa ṭhial bal lai lo ti hoi. Bu naa ṭhial lo ah pumnak na ngei ti lo ta ti kaa pum lai lo ti ko. Asile na camphio le na tung kha na va lak ṭhan ko lo. Cucu hna hnokmi cu na camphio le na tung va la ṭhan law na pum ko lai lo maw? Aw, camphio le tung kho um hlah kaa pum ko hnga ti. Ka vai pum camphio le tung ka zoh poah ka lungfak ti. Na tuahsernak nih lungfahnak an cawnpiak te lai. Tuahsernak nih hin mi a hleng tuk, mi a hlen tuk. Bawipa ṭhawnnak langhter kho lo. Mi a hlen tuk kha. Cu ruangah Thiang Thlarau nih cun keimah nawl a ti lai lo ti bak si ko. Ni ne kan ti keimah nawl kan ti cang za dah lo. Innchungkhar zong pa le nih keimah nawl, nu le nih keimah nawl, fale nih keimah nawl. A donghnak ah ka nawl timi pawl kha kan lu fak. Ka thi a thi ko ning an ti rih hoi. Thla kan cam hmanh ah khan ma Bawipa zeidah na cungah ka sual hi tluk mi nupi ṭhalo na ka pek ti si rih hoi. Bawipa pekmi kha zeiruang hi nupi ṭhalo na ka pek. Nupi le nih ma ka pa zeiruang na va ṭhalo na ka pek ti hoi. Va ṭhalo nupi ṭhalo kan pekmi si lo cu te keimah nawl timi kha kan hrawh piak. Kan nawl a hrawktu si Bawipa hi. Cu ruangah vawlei ka ratmi hi daihnak tuah ding ka ra lo. Nu le va ralter dingah, pa le fa ralter ding ka ra ti. Keimah nawl timi paoh kha ral ral ka chiah hna lai ti. Ral a chiah hna lai. Kha cucu panganak. Panga Johan a ngan pakul a hme hlei kuan 23 te kha panganak. Hihi cu di thihnak a thawh hnu ah chimmi. Hi cu ka rel lai mu. Ka rel lai. Thihnak a thawh hnu ah chimmi. Johan a ngan pakul Johan a ngan pakul a hme hlei kuan 23 te kha thihnak a thawh hnu ah chimmi ka rel tuah lai mu. Zarhpi ni zinglei sang tlai nawn ah khin a zultu hna cu an i pum i Judah upa kha an ṭih hna caah inn ah an i hrenh khumh kha. Zultu hna cu Judah hna kha an ṭih cu. Khrihfa nih Khrihfa kan i ṭih cu. Biaknak lei le biaknak lei kan i ṭih cu. Khrihfa member nih upa an ṭih cu. Zultu hna Judah upa an ṭih cu. Judah upa hna kha an ṭih caah inn an i hrenh khumh kha. Cun Jesuh kha a ra i an lak ah cun a hung dir. Innka hun lo bak in a lut. Innka an hrenh khumh i bak kha innka hun lo in a lut. Nan cungah daihnak um ko seh tiah a ti hna. Cu bia a chim dih cun a kut le a hnak kha a hmuhsak hna. Bawipa an hmuh ṭhan caah a zultu hna cu lunglawmhnak in an khat kha 21nak. Cun Jesuh nih cun nan cungah daihnak um ko seh. Ka Pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kan thlah ve hna tiah a ti. 22nak. Cu bia cu a chim dih in a thaw a chuah hnawh hna i Thiang Thlarau ṭhawnnak kha hmu ko u kha Lai holh ah cun hmu ko u ti Mirang holh ah cun si lo receive the Holy Spirit hmuh si loin receive Thiang Thlarau ṭhawnnak kha i lak u a ti Mirang holh ah cun receive the Holy Spirit ti Lai Lai holh i Thiang Thlarau ṭhawnnak hmu ko timi kha cu Mirang holh cun see the Holy Spirit ti su look the Holy Spirit ti sai cu mu tu si lo receive the Holy Spirit Thiang Thlarau kha co u mi kha an sualnak nan ngaihthiam hna ahcun ngaihthiam an si ko aho nih dah a ngaihthiam kanmah nih mi sualnak kan ngaihthiam poah kan ngaihthiam an si te kha kha Thiang Thlarau ṭhawnnak comi nih a ngaihthiam lawnglawng ah Thiang Thlarau ṭhawnnak na ngaihthiam mi paoh ngaihthiam an si ko e ti. Nin nin nang le kei mi kan ngaihthiam kho lomi kha Thiang Thlarau ṭhawnnak kan co lo ruangah. Va le nupi le kan ngaihthiam kho lomi kha thiangthar ṭhawnnak kan co lo ruangah nupi le nih va le kan ngaihthiam kho lomi kha thiangthar ṭhawnnak kan co lo ruangah ka vun ceih deuh lai. Khrihfabu nih pastor kan ngaihthiam kho lomi kha thiangthar ṭhawnnak kan co lo ruangah Kawlmi nih ralbawipa kan ngaihthiam kho lomi zong thiangthar ṭhawnnak kan co lo ruangah nawlngeitu ngaihthiam lomi paoh cu thiangthar ṭhawnnak co lomi an si. Nawl a ngai lomi. An ṭhat caah si lo, an din caah si lo, nawlngeitu Bawipa le chiahmi an si. Cucu pei tu le Kawlram a rawhnak cu si. Kawlram a rawkmi hi uktu an ṭha lo an ti, uktu an ṭha lo si lo, nawl kan ngai lo. Vawlei cungah Bawipa nih a thimmi uktu a ṭhami hohmanh um lo. Nawl ngaimi an si. Nawl ngaimi an si. Cu ruangah batu le Kawlram khi Khrihfa khi ramdang bawmhnak kan lak i Kawlram Khrihfa ramdang bawmhnak a lami kan tam tuk i a kan bawm tuk i Korea lawng te an si. Korea lawng te an si. Cucu ka hal hna. Nan biakinn ah bawmtu nan maw ti aw nan kho Korea nan kan bawm zeitin nan hmu ti an chia tuk siapa. Korea cu an chia tuk. An chia tuk. Cutin an tuah. An nawl ngai lo an duh bak lo. An nawl na ngai lo Korea cu an in chuih ko lai ti si. Ka hawipa na ka chim i facang ah kan hlut i zarhpi ni ah motor kan inn tang an rak chia inn dot thum si dot thum ah an i pum i inn tang bik dot ah facang tun an rak chia i keimah bak kha thial lo ka ti a ti pastor pa kha Korea pa nih thial lo ka ti kei nih member pawl an thial lai ka ti a ti Korea pa nih member ka fial lo nangmah kan fial ka ti a ti kha Keimah nih fung ka auh hna lai an rak thial ko lai tiah fung ka lak i member pawl ka auh hna i ka fung a ka chuh ti nangmah nawl si lo keimah nawl ti a ti. Cu lio bak cun ka pa Korea pa a til bak chui ka duh ti. Pastor pa a til bak chui ka duh ti. A bawmhnak ka la ti lai lo ti bang bia ka khiah ti. Cutluk tiang ka lungfak ti pastor. Korea an ṭhat caah an kan bawmhmi si lo cu. Mi ṭha nih mi bawmh si lo cu. Nawl a ngaimi nih mi an bawmh cu. Ka fung ah ka chuh i na member fial lo kan ti lo nangmah kan fial. Kei nih cucu na thial maw? Ka pa. Ka thial cungah ka va kai i ka nupi nih a ka hmuh i kan bawmh lai tiah ka bawmh i ka nupi lai ka nupi ka thial hlah ti a ti. Nangmah kan fial lo ti a ti. Amah nih thial dih seh ka ti a ti. Facang cu ka ṭhial dih ti. Ka ṭhial dih ka thi dengmang in ka thi ko lai tiah ka ti a ti. Nangmah nih bia na ka hal cu ti a ti. Kha. Facang haltu kha pastor pas cu. Na member nih an ka hal lo nangmah nih bia na ka hal cu. Na ka hal caan na thial hau ti a ti. Rato kha nan halmi kha responsibility nan la maw tiah ti duhnak si cu. Kan nih cu hal bak i facang tun rak phanmi kha member pawl thialter lengmang. Kan nih cu haltu le fialtu lawngte ti bak khin. Ana pa vun thial ta nangmah na zia ṭha deuh. Ana pa thi dengmang cang hruhrung pa bibik pa nangmah vun thial ta. Kha keimah nih bawmhnak ka lak. A cunglei ah phot caan phan tik nang kha tlawm bik co an ti rih hoi cu. Pastor nangmah nih na ka hal kha tun hlei nga tin nangmah na ka hal ning tin tun hlei nga ka cawk thial ka ti a ti. Responsibility kha a ka cawnpiak. Anu a Korea pa ka hal zei ruang khatin na ka tuah ka ti. Kawlmi cu nan kan bawipa rian nan ṭuan ti a ti. Nan kan nan ṭuanmi kha ka duh bak lo ti a ti. Kha ka vun kal rih lai. Hika hin nan ngaihthiam hna lai i ngaithiam an si lai ti kan ngaihthiam hna lo. Bawipa kha kan ngaihthiam ter. Bawipa rak ngaithiam ko law, Bawipa rak ngaithiam ko law, Bawipa rak ngaithiam ko law ti kanmah ngaithiam lo Bawipa kan ngaithiam ter. Ziah Bawipa cu kan fial. Amah nih pe ngaithiam u law ngaithiam an si lai ti kha. Kanmah nih ngaithiam lo in Bawipa kan fial. Kan fial. Cucu a thawh ṭhan hnu ah chim tami. Kha cucu vancung a kai lai te a chimmi. Vancung kai lai te ahcun ti Thiang Thlarau nan sin a phanh ahcun ṭhawnnak nan co lai ti hoi cang. When the Holy Spirit comes on you, you will receive power ti cang kha. Thiang Thlarau nan sin ṭhawnnak nan co lai ti hoi cang sin nih. Ṭhawnnak nan co cang ka in ti mi nan fial lai ti lo. Jerusalem ah, Judea ram ah, Samaria ram ah, vawlei cung vialte ah tete nan khan lai ti. Mi nan fial lai ti bak lo. Tete khan bak ding. Fial a kan a kan fial bak lo. Mi nan fial lai ti lo. Tete tete timi cu nawl ngai cu rian ṭuan si lo cu. Atu cu Kawlram i Bawipa rian ṭuanmi pawl cu Denmark ah fung an set i Bawipa rian ka ṭuan ni na ka bawm kho lai ma? Eh, makui ah misifak na ka ṭuan i facang tul hleng ah her i Denmark nan kan bawm kho lai maw? Denmark nan rak bawm tikah kan i lawm tuk Bawipa thluachuah nan cungah phan ko seh an ti. Kan nih kha aw bak in vawlei cung vialte kan ṭuan dih. Ka ti khang lo. Facang tun 15 nih thlarau a ngahmi nakin mi pakhat ngaithiam mi van tam deuh ngah. Mi pakhat ngaithiam cu dollar hau lo. Facang tun hau lo. Mi pakhat a ngaithiam mi nih Thiang Thlarau ṭhawnnak tam deuh hman. Thiang Thlarau ṭhawnnak hman kan i tim lo i tangka hman kan i tim. Kha pasarihnak. Jesuh a chim ning tein lamkaltu ngan pahnih hme pakhat in 28 ah Thiang Thlarau ṭhawnnak rak ṭum taktak. Pentecost ni ah an ti hoi. Pentecost ni ah a hman ko. Ani cu Pentecost ni si nain kha Pentecost ni ah ka ṭum lai ti lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak a tum hi pen cung pennak a hun ni si. Thiang Thlarau ṭhawnnak a rak ṭum taktak i Peter te pawl vialte Thiang Thlarau ṭhawnnak an co cang ka in holh theih lo an holh ee. Khakhan hin nia lai holh ahcun holh theih lo an holh ee ti kha kan i hruhpi hoi. Holh theih lo ee, holh hngal lo ee, holh phun dang ee ti si an ka hal. Siapa, Bible chungah holh theih lo timi kan hmuh i hi holh theih lo hi zeidah si ti an ka hal i kei nih holh theih lo ka ti. Cu holh theih lo zeidah si ti holh theih lo. Kalaymyo i Kalaymyo i pa India Delhi ah kan i tonmi pa nih a ka hal i holh theih lo cu lautu holh. Anih kha lautu holh kha nautat tuk vate holh ti. Cu lawngah vate holh kha lautu holh kha holh theih lo si ka ti. Thiang Thlarau na sin a phanh ahcun mi holh na nautat ti lai lo. Na nautatmi holh vialte kha na theih lomi holh lawngte si. Mi holh nautat kha holh theih lo si. Kannih cu vancung holh thengmang kha an bawh. Tulio i biaknak lei pawl cu sandara, bundara, undara, tundara an ti ciammam i mi a huah bik tuan i cang. Atu ralkap a huah bik tu pawl hi sundara pawl lawng ten su. Sundara, bandara, bandara, sundara thlarau nih that ko sen ti thlarau an that cu mu. Ralkap bu pawl kha lampi motor ka hmawng selaw mei puak selaw kang selaw ti cu kha. Sundara, bandara, andara, madara, madara an ti cu kha. Vancung holh thengmang an duh. Na nautatmi holh vialte hi na theih lomi holh si kha Thiang Thlarau ṭhawnnak tum lio tungah nautat um ti lo. An i thei dih ti. Pentecost ni ah holh a thei lomi vialte kha Bawipa nih a theihter dih hna zeidah an i nautat lai cu nautat lo dingah. Cu ruangah pei holh na theih lomi khi nautat loin Thiang Thlarau bawmhnak hal law na upat si ahcun ngaihthiam nun le daihnak nun ra thluahmah ko lai. Denmark kong cu ka chim te lo mu caan sau tuk ka hman caah mu pasarih kha mu pasarih. Nihin ni ah minung kan i nautatmi hi holh theih lo ruangah holh kan thiam lomi holh vialte kan nautat. Kan nautatmi vialte kha kan daw kho ti lo. Kan nun a donkham bikmi cu kan nautatmi hna hin si. Kan nunnak ah vancung pennak luh a donkham bikmi cu mi kan nautatmi khin si. Mi na nautatmi paoh nih cun na nun an hrawk ko lai. Cucu pei Pentecost ni ah Thiang Thlarau rak ṭum i vawlei cung khua 40 nih a rami Pentecost ni ah khua 40 rami Greek he Hebrew he Greek he Hebrew he Arabia he Rome he a rami vialte kha Bawipa nih an holh vialte kha a thiamter hna a theihter hna i Thiang Thlarau ṭhawnnak a lang ti si. Holh vialte an i theithiam dih ti. Nan ka zumh lo ahcun Matthai lamkaltu ngan pahnih a hme pakhat in 28 va rel te law an i thei dih. Ziah holh kan i thei dih ṭung an ti an ti. Sinah a lenglei pawl nih cun zu an ri an ti an ti. A lenglei pawl nih cun zu an ri an ti an ti. Sa chunglei pawl nih ziah holh kan i thei dih ṭung an ti an ti. An i nuam tuk, an i lawm tuk, an i kawm tuk, an i theithiam tuk. Nautat mi um ti lo. Nautat mi um ti lo. Na nautatmi he rian nan ṭuanṭi ahcun na nun a rawk dih lai. Nautatnak cu Thiang Thlarau ṭhawnnak na rami si lo. Pupa chiatserh rami si. Cu ruangah pei vancung pennak ka lut duh tuk ka lut kho lo ti cu i zuam in luh si lo cu te nawl ngai in luh pei si cu. Bawipa thluachuah piak piak ko seh. Vun dir ko si mu. Cungnung bik kan Pa dawtnak le Siangpahrang pek a simi nawlngeihnak a ngeitu Bawipa Jesuh Khrih a nawlngeihnak, a velngeihnak le a zaangfahnak vialte le nihin ni ah Pa le Fa nawl in nun a kan cawnpiaktu Thiang Thlarau a ṭhawnnak le a lamhruainak cu Denmark khuapi ummi vialte le NCC le CEC le Ministry International Gospel vialte le online ngaimi vialte kan cungah zungzal um camcin ko seh.